الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ المزيد، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين. Kitab-ı Zihari, behsa Ziharê. Zihar ji zahrê ye, yanî ku bêje jinayî mêrî wekî pişta diya wî mêrî ye. Awa tişkî bibêje. Wehewa zihar me'xûzun mîna zahrî. Me'xûzê ji zahrê ye. Zahr bi mana pişt e. Ve suretuhu'l asliyetu, sureyê ziharê ê aslî ev e. En yeqûle li zewcetihî, jinikê xwe bibêk, Enti aleyye ke zahrî ummî, tu li ser min wekî pişta diya min î. Wexta ku vê gotinê bibêje, fetelzemuhu, lazimê vî mêrikê ku dibê Enti aleyye ke zahrî ummî, lazimê tê kefaretun, kefaret lazimê tê bil ewdî, bi vegera bi bal jinikê ve ku bixwaze pê re îlîşkî bike, kefaret lazimê wî tê, ku neke kefaret lazimê wî ne. Ve yehrumul wet'u qebleha, heram e wet di berî kefaretê de. Kema seyetî wekî ku di Qur'ê were, zatî di Quranê de jî dibê kî mîn qeblî en yetemassa. Doğru mu? Belê. Wel eslu fîhî, esl di vê zîharê de qewlû teala, Wellezîne yuzahirûne min nisâihim e Wellezîne yuzahirûne min nisâihim ê û ayet dawiya wî çi ye? Misal ji te re derxist. Nizanî. Ez bere nizanim. He? Peki ez bere nizanim. Ez ona. Ellezîne yuzahirûne minkum min nîsaihim ma hunne ummahatihim vellezîne yuzahirûne min nîsaihim sümme ye'ûdûne lîma qalû fetehrîru reqebetin. Seyda. Alo. Efendim. Deng tê? He. Ê wellezîne yuzahirûne min nîsaihim sümme ye'ûdûne lîma qalû fetehrîru reqebetin. İşte ev. Ellezîne yuzahirûne minkum min nîsaihim ma hunne ummahatihim Ewan jinika diyê we nin in ummahatum illellâhi welednehum ve innehum leyeqûlûne munkeren minel qewli ve zûran wellezîne yuzahirûne min sümme ye'ûdûne lîmâ qalû ye'ûdûne lîmâ qalû Vedigerin ji gotina xwe re ev ya fetehrîru reqebetin min qeblî en yetemassa Ev çêbû? Yanî gerek kefaret bike. Wehewe zîhar heramun heram e li qewlî teala gotina Xweda fî di zîharê de we înnehem evan muzahirîna le yeqûlûne munkere minel qewlî we zûren gotinkî pîs dibêjin diya xwe dikin jina xwe dikin wek diya xwe û îftîra dikin yanî ku çi diya wan ayrî ye jina wan ayrî ye diya wan ne jina wan e jina wan jî ne diya wan e. Yasihu min kulli zewcin mukellefin sehîhe zîhar yanî zîhar sehîhe demek yanî ne ku sehîhe yanî helal e bi wê mana nîne heram e zatî gunah e. Tê cî. Yanî çê dibe evî tiştî çê dibe ji evê ku mukellef be î balixên aqilîn fela yesihu zîhar min es-sebiyî wel mecnûnî we zîhara min el ecnebiyî mesela yeka xerîb ra bêje tu wek li ser min weka pişta diya min î ser pişta diya te ser pişta yanî ti tiştî eleqedar jê tune yanî. Heta îza nekaha wê eva ecnebî nîkah bike la yekûnu muzahîren bîma qalehu bîma gotina xwe va ku berî nîkahê gotiye jê re tu wekî pişta diya min î, tu wekî diya min î. Diya min ê, xwişka min ê, he wisa dibêjin yanî nikê hene. Ev yanê ka layê ku nava muzahar bûyî gotina. Ve sihhetuhu sihheta ziharê mîna rec'iyetî ew eva ku pîreka wî ya ku rec'î be bi telaqê rec'î berdabe ê iddê wê telaqa midê temam nebîye jê ziharê bike dibe. Ve seyetî enne rec'iyete enne rec'iyete وسيأتي أن الرجعية عود. عود عود. عود عود. عود عود. وسيأتي أن الرجعية عود. رجعي وقارة يعني أيوة يعني كون وقارة. تي وقاراندن يعني. ويصح من كل زوج مكلف ولو زميا. طورية. وخصيا. ولو كي أف زوج مكلف. ولو زمي وخصي الأمر. زميا وخصيا نينا. أنت وسايا. إذا وسابه ويسع من كل زوج مكلف ولو زمي وخصي. ولا بضمية. ها؟ بضمية ده. بضمية نابه. نابه. يا قرب نصبي به يا شي تبكي بدل. ولو زمي يعني ولو كان وخاصيين. ولا أمر حد خوشتره ولو زميا يعني ولو كانت. أو نسخة من هذا زميا. فإنه يصح الزيار منهما زمي وخاصية جدا. ويصح أيضا من العبد عبد جدبه والمجبوب جكري. وظهار سكران كطلاقه. طلاق السكران دبو زيارة وش دبه. سيدا دادي ما تفسير دخون دقو والذين يظاهرون منكم أو منكم راجب العربات كل لما دبي أبي زمي نابه أبي كو زمي بن أو نج عربانه إجا يعني لما دبي دبي نا كو زمي بج دبي أو قولك يا هنك أو صوت يا. يا خطاب جوان رابو يعني كنت بلاتني ديدا تشكي واتنا لك وقتا كبكا وجيت بها يعني عيني ترتنك حكم عامة. أظن منك يا شغل بالمنه في منكم توبيخ للعرب وتهجين لعادتهم في الزهار لأنه كان من أيمان أهل جاهليتهم خاصة دون صار الأمم. تمام ايوانه ابجي قبول كن ايوان اما غير ايوان جيب كن عيني فرقني. انتصاب سيدا استدل بعضهم على انه لا يصح زهار الذمي بقوله منكم وليس بالقوي لانه غير المقصود. ايوه ما به دبيان فرقتنا. سيدا ابي قول الذمي نابه كما عند الحنفية يا انظر المبسوط للسرخسي. يعني قلت لها زمية نابا حنفي وصدمة تمام. فإنه يصح أفيا شافية خوينا يعني من فان تشتاق ولو زميا وخصيا يعني أو بيشا قولي وان دقرا مانا يعني وكي اختلاف كيوانها باختلافية دودا دولا أبدجي نفسه. نفسه القولي ما يعني زمي بيجدبها بلى. فإنه يصح الزيار منها ويصح أيضا من العبد والمجبوب وزيار سكران كطلاق فيصح على المذهب. تمام. ويصح من الصغير من الصغيرة والمجنونة والرتقاء والقرناء. تمام. والأمة والزمية. تمام. والأسنة. والأمة والزمية. والأمة والزمية. بانا تباجي يعني كبيرك صغير بمجنون برتقاء بقرناء جارية بزمية بجي زيار جدبه. Ve sarîhu sarîhê zîharê ev e, en yeqûle lî zewcetîhî jinikê xwe bibê, ente aleyye, tu li ser min, ew mînnî ya ji min, ew me'î ya bi min re, ew îndî ya li cem min ke zahrî ummî. Ey wekî pişta diya min yanî fî tehrîm, çawa pişta diya min heram e tu ji min re heram. Ve keda wekî van gotinê anîkaye, ente ke zahrî ummî. Serîhun ala sehîh, Entê ke zerî ummî ku bibêje ev jî serîh e li ser gotina li ser qewlê serîh. Çima serîh e? Li'ennehu. Eleyye nebêje ji dibe. Entê ke zerî ummî nebê eleyye îndî mînnî filan van qeyda pê ve nezelqîne yan bibê ke zerî ummî entê ke zerî ummî tamam e. Li'ennehu yutebadiru ile zihni ennel ma'na entê eleyye ye. Eleyye li derê têm teqdîm kirin. Yanî evê gotina ji bo ku ya wî meşhûr e ku eleyye tune be jî li wê derê eleyye muqedder e. Ve qewluhum lê gotina mirik cismukê, bedenukê, nefsukê ke bedenî ummî ew cismiya ew cumletiya ev ya jî serîh e. Çima serîhê di ziyarê de ev jî li tedamminîhî li zehrîhî ev jî di dimê xwe de yanî cismê te, bedena te, nefsa te wekî diya min e yanî wekî tişta diya min e. Wal azhar enne qewlehu ente aleyye keyediya ve batniha ve sadriha zihar. Ez zonan van tişta bi xwe keşaf jî dibêje ha. Yani îca wê ew ê ew ê îro bêje. Ew ya do nego û îro bêje. Ew ê îro bêje. Yani mesela go gotiye ente aley ke zehrî ummî. Îca ku bêje ke bedenî ummî, ke ke kebdî ummî, ke eynî ummî, ke mesela ke bid'î ummî wesaîre wan tişmişta jî bêje dibe nabe. Veya wan. Dana dixita jê werin kê kê bisekine. Ez ona efwen deqekî deqekî sebir bike. Ya jî bêje entê eleyye ke zehrî uxtî, îca di şûna umê de uxtê de gişke. Çawa zehrê. Bisekine, vana ê tev bêje, sebirlî be. Belê, tamam. Ku nego wî gavê bi keşef biye got ev ya çima nego, ev ya ji hev derx. Erê, erê, na na yanî her du hev destek dikin ha. Heta şûnî viya bibêjim, keşef îxtîlafa tev digire, ev ya îxtîlafa tev nagire. Ê rast e, ji ber ku mesela Eva mezhebê wî Henîfî ye, dide Henîfîya dide pêş û Şafiîya jî dibêje mezhebê dî jî dibêje belê. Wel azhar enne qewlehu ente aleyye keyediha ve batniha ve zehriha ve sadriha evana jî zîharun ke qewlîhî ke zehriha. Çawa ke zehriha bibêje zîhar e, bêje wekî destê diya min î, zikê diya min î, sînga diya min î evana jî zîhar e. Wesanî ennehu leyse bi zîharî. Qolê didiya qarşî Azharê dibê ne zîhar e. Çima? Ev ya jî gurişa mezhebek hêkî mezheba ya. Liennehu leyse ala sûreti zîharil ma'hûretî li ehlil cahiliyetî el hakimîne bi ennehu talaq. Ehlê cahiliyê hukm dikirin digot zîhar talaq e, xelqê elemê wî Kirinê wan fi'lê wan îbtal kir, feqed ebtalallahu el-hukme, hukmê telaqiyetê îbtal kir, dûne sûretî, sûretê ku zîhar e îbtal nekir. Bi qewlî ellezîne yuzahirûne minkum min nîsaîhim ma hunne ummahatihim în ummahatum illellâî welednehum ve innehum leyeqûlûne munkeren minel qewlî ve zûr. Wekeda wekî vana lafzê ziyarê bûn, qewl û gotina mêrik, Ente aleyye ke eyniha. Ke eyniha ya. Nizam a min tam xweş nayê xwendin. Deqekî. A min jî nayê xwendin, ez ew ke bi kirameta dixwînim. Deqekî ez nusxa xwe derxim deqekî, nusxa dinê. Erê erê ke eyniha ye. Wekeda ke eynîha jî zîhar. Ke eynîha ya ke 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 bidîha yew. Ke eynîha. E ke eynîha rast. Rast. Belê. Tamam. Ke eynîha ev jî în qeseda zîharen zîhar e. Yan tu wek. Eynî diya min î. Ve in qasade keramete kerameten yanî ku wekî çawa diya min cem min qîmetlî ye değerlî ye jinikê xwe re bije tu jî wek diya min qîmetlî değerlî. Çavê wê yanî çavê wê ji bo hurmetê ji bo kerametê ji bo qîmetê değerê. Vî çav derkin keda keeynîha yanî ne ku wek eyneyha na eyney eynîha eynîha çavê wê ne wekî wê eynû nefsû eynû dibin ya elfazê tekîrê de. Eyna çav e çav lo. Yanî çav ji bo hurmetê ye zora ji bo qîmetê değerdanê ha. Îca ev ya ecêba bi niyeta değerdanê gotiye ya bi niyeta îlîşkiyê ku heram e çawa û heram e biye ji heram e. Ka îca bi niyeta kîjan gotiye? A di vir de eger bi niyeta zîharê gotbe tamam heram dibe. Ama bi niyeta kerametê gotbe fela. Belê. Fi eyniha in qasada ziyaren ev ziyare ve in qasada keramet fela yekunu ziyare. Tamam. Ve keda in atlaqa fil asah. Aa, hema nebêje Yani qasda wî ne ziyar û ne ne ziyar be jî. Na na. In atlaqa yani pêra qeydê nebêje. Yani ke ke zahirî ke eynî ke tişkî nebe. Ama ente ke ümmî bêje. Ya na? Yani anladığında ku ke eyniha. Aa, îca bê ke eyniha hema qesda wî ne keramet û ne Me got kî in qasada ziyaren ziyar e ve illa fe keramet e. İca qas tune be mutlaq bê itlaqa jî qasda ziyaret û neziyariyet. Tamam. Oldu mu? Belê belê. Fil asah hamlen alel kerameti. Belê. Hamlen ser kerameti. Yani ku ne ziyare. Evet. Ve sani yuhmelu ala ziyari taglizan aleyh. Belê. Yani qewlekî hamla ser kerametê dike mutlaqiyetê Evet. divê çima em ê yani gotina me dike em ê berbibaşiyê bibin. Evet. Em wî naqine sûclî a didiya jî dibên na. Belê. Ya vê gotinekî piştî xwe dana jê meneh kiriye bila nebêje ku bêje em ê teglîzê serê qebûl kin. Evet. Gotina daha a dawî daha xweş. Belê. Ve qewlu gotina mêrik rasukê zehrukê yedukê aleyye ke zehrî ummî ev ya ziharun fil asfar. Aa. Yani çu Bê serê te, pişta te, destê te, ser min wekî pişta diya min e, yana ziyar. Belê. Wekî piça bê entî. Belê. Asani el men'u men'a ziyariyet. Çima? لأنه ليس على صورة الزهار المحودة في الجاهلية. Gerek bêje tu weka pişta diya min î. Eva mehûd ew e. Belê. والتشبيه بالجدة Aa. إليه Aa. أنت علي كظهر جدتي زهار Aa, ew jî belê. سواء أراد الجدة من قبل الأم أم من قبل الأب. Demek ki ew çaxê bêje ez olam. Ente aleyye kezahri uxti jî eynî ya. على صبر که وانا يما. Tamam. Tamam. Yani bir pîra meriv demek ki çi pîra dê çi pîra bavê berî jina xwe re bê tu wekî pîra diya min î wekî pîra bavê min î Belê. weka wê li ser pişta wanî vê gavê dibe ziyar. Belê. Wel mezheb mezhebê Abdüşşafiî tarduhu carîbûna ziyarê hukmê ziyarî fi kulli mehremî müşebbehu biha ew mehremek teşbîh bê bêkirinê. Aa. Ew mehrem min nesebîn ve rida'in ew musaharet. Ez olam min nesebin ew rida'in ew musaharet. Tamam. Çi neseb tê qîza min î. Eyn tu weka qîza min î. Pişta qîza min î. Tamam. Pişta lawê min î. Çe qîza min î. Xwişka min î. Were meta min î. Xatiya min î. Diya min a şîrî. Ya min a şîrî, xesiya min î. Tamam. Yani bana tek tardu yani kıyasiye hüküm hükmü ziyare geçerli ya. Ama bi şertekî lem yatra tehrîmuha alel muşebbehî. Ne were ku li ser muşebbehê ku yanî ew nîbe yanî nû peyder bûbe nîn be. Mesela ke uxtihi ve bintihi minen nesebî ve murdi'ati ebîhi ya jinika ku şîr de bavê wî ya ummî evana ji eslî de lê heram. Fam nekim ya. Ji bilin de ev ya dibî ki ana hinkî yekî didiya jê derxe. Yanî ê ku mesela ku bêje tu weka lawikê ku şîr daye lawê min. Dibe heram. Lawikê ku şîr de Ew jinika ku şîr daye lawê min. Ew jinika ku şîr daye lawê min. Ne tiştî me. Ê ew ew diya diya kurê meriv qey eva şîr li meriv heram e. Na ne heram e. Ne heram e. Ev tehrîm peyda biye ji ew kê re. Yani mesela weya diya xwişka meriv a şîr. Diya xwişka meriv. A şîr. Ew jî ne heram e meriv. Ew jî ne heram e. Yani benzetiya vana be tişkî nabe yani. Lem yetre tehrimuha ca tisa mane ke. Weya diya birê merivê şîr. Diya birê merivê şîr. Li meriv ne heram e belê. Weya diya birê merivê ji bava heram e. A mesela a diya bavê diya birê meriv. Dibê tu wekî diya birê min î. Ev ya nabe ziyan. Ê ka wisa nabêje ca bixwîne divê çi Qebûl bike çima? Yani ku qeza wî di berî zewcandina bavê wî jê re be xerîb e tişkî jê tune. Ku qesda wî Ha. Di berî zewcandina bavê wî ji ji diya birî wê ave qeza wî ew be nabe ziyan. Te ev ya peyder bî ya. Ha mesela peyderbûnê ev. Belê. Lem yetre tehrîmuha. Tehrîma wê hê ji nû peyder nebûbe. Tehrîm nû nebûbe. Tehrîm nû bûbe ew ya nabe heram. Mesela çimkî ew bê qeza min a berî tehrîm. Oldu mu? Belê. Lem yetre tehrîmuha alel müşebbehî. Ser müşebbehê ku nû çênebûbe. Tehrîm ne nû nîn be. Weka çi bêje? Ez zanim. E. Ke uxtihi ve bintihi Ke uxtihi ve bintihi minen nesebî ev ya mesela xwişka wî binta wî ya minen nesebî ev ya koklî ye yani. Bari nine. Ve murdi'ati ebihi ve ummihi ew kişî de bavê wî de diya wî ev ya koklî ye yani. Ve zewceti ebihi elleti nekahaha qeble wiladeti. Pîreka bavê wî yê ku wê pîrekê di berî bê dinyayê bavê wê nîkah kiriye. Yani bavê wî vê pîrekê berî hatina vî merivî were were dinyayê bavê wî wê nîkah kiribû. Ji ewil de lê heram. Ê tamam ev ê ji ewil de heram e. Tamam. A evana ev ê heram e. Ha. Tamam. La murdi'ati ve zewceti ibni lehu. La murdi'ati ve zewceti ibni lehu. Çima? Li turuwi tehrîmî ma aleyh. Vê paşiyê lê wan heram bîye. Berê mesela berê jina kurê meriv berê zewacê ne heram bîye. Ya bije tu wekî tu li ser min tu wekî jina kurê min î. Eger ku ya wekî jina kurê min ê ana yî tu bibêje ku ana pîreka wî ye. Jinik dibe heram dibe ziyan. Ama ku niyeta wî jina wekî jina kurê min î a wekî jina wî ya ku hê berê nîkah nekiriye. A wê gavê nabe çi nabe? Ziyan. Û murdi'et Veya murdi'et jî wisa ye berî şîrdana wî ne heram e belê. Murdi'eta îbnê mer ji me re ne heram e. Ne wisa? Na. Ê rast. Li tulu'i tehrîmîhîma aleyhî ez zonam ama divê herambûn li peyder dibe. Ana sabır bike. Ha. La murdi'ati ve zevci la murdi'atin ve zevceti. Men. Şimdi murdi'ata merif. Ha murdi'ata merif newsa. Yani tibe weka ew diya min a kuşîr daye min diya min a genk diya min a şîr derken yani yeka xerîb dabe merif. Tamam. Çê bu çê. Ew ya berê merif herame ve bi irda'ê biya. Ama piştî ku murdi'aya ji merif re belê. Ve zevcete ibni mesela zevcete ibni berî lawê merivê nikah bike ne herame piştî nikahkirinê ji me re be. Tamam o zaman. Newşe. Belê çê bû. Ve keza Li turuî tehrîmî ma aleyh herambûna wana her diya jî li serê arîzelî yanî ji nû çêbû. Nû çêbûye belê. Ve ve keza Ve keza ummu zewcetihî. Ew jî vê paşê piştî ku zewiciye hêya biye xesiya wî yê lê heram biye. Yani divê weka xesiya minî nabe ziyar. Çimkî gaye jî yek tu weka xesiya minî ku çawa ew li min heram e ew jî li min heram bî ziyar e. Belê. Ama tu wekî xesiya minî demek yani di berî ku ez jina xwe me nikah bikim Belê. ew ya tu eleqedar kî meriv wê ji hevdû tune yê. Belê. Ve muqabilül mezheb fi muhremin nesebi qewlun qedîmin muqabilê mezhebê da di muhrimê nesebê da qewlekî qedîm heye enne teşbiye biya leyse bi ziharî. Teşbiya bi muhremê nesebê ne ziyar e çima li ennehu leyse ala sûretî nefse şeklê dê. Yani ji xeyrê dê ji xeyrê dê êdî tu bêjî jî nabe. Me got li ser mezheb ku bivê xwişka min xatiya min yeka tu jî vêye dibe. Ama li qarşî mezhebê Xwişk xatî me çi dibêje ku bêje benzertî kî ya bike jina xwe benzerî kî ya ji vana bike heram dibe li Qarşî serê mezheb jî qewlekê ye divê îlla gere dê be xweş e. Tamam. Belê. Ve fî muhremî ridai qewlun Belê. ve qîle wechun ve fer'a ma'a muqabilihi ve fera'e alel cedîd fi muhremî nesebi enne teşbiye leyse biya leyse teşbiye biya leyse bi ziyari. Mana min ridai jî qewlin ew jî qewlekê ye newsa. Qewlekê ve qîle wechun. Ha. Ew muferra'un Qewlun ve ya wechun be muferra'un ma'a muqabilihi ala cedîd. ve fera'e alel cedîde. Cedîd ter dike dibê di kullê mehrematê nesebê de hebe. Tamam. Alel cedîdî fî muhremî nesebî qewl heye ku enne teşbiye biha bi muhremê xeyrê dê leyse bi ziyar ê ridayê yani. Muferra'un fi muharremin nesebi. Ez onam. Fi muharremin nesebi yani ew fi muharremin nesebi mutaalliqê bi muferra'ê ve bika. Ama muferra'un ma'a muqabilihi alel cedîd muferra'ê fi muhremî nesebî de qewl heye ku çi qewlun yaxud be qewlun ve yaxud veçhun enne teşbiye biha Leyse bi ziyar. Daha dakika şu hoş e. Ana em muharremê em muharremê rida'ê em navên ew jî weka ê nesebê ye. Ha Tamam ya de karşı da qewlekî heye ku ne weka. Deqekî. Na na. Piştî ku ev ê nesebê bi xwe ev ê nesebê bi xwe me got li qarşî mezheb qewlekî heye ku divê ev ê nesebê ji xeyrê dê Aştı ediyor jolê Piştî ku ew wisa be ev ê rida'ê jî qewlekî heye ku divê ew ziyarê nayên hesabê ha. Ha. Çima li enne rida'a la yaqwi quwweten nesebi çima wekî quwweta nesebî nîne li intifai ba'di ehkamî nesebi anhu hinkî hukmê nesebî dirişî rida'ê tune. Ê rast. Mesela kel wilayet yani yeka ku şîrxwariya meriv be meriv weliyê wê nîne me nikare wê nikah bike. Belê. Na na wilayeta me jî ratine wilayeta me jî ratine belê. Vel irsî ve nefeqetî bana Tabii yani mesela Fakat. Ew ka eva nesebê daha quwetli ye. Tabi. Qeta bani bi ennehu zihar. Qetekine Ve men tala tahrimuha bir ridai mesela wekî diya Merva Şîf. Qeta ba'dun bi enne teşbihe beyha leyse bi zihar. Ve men tala tahrimuha bir ridai qata'a ba'dahum Ba'duhum bi enne teşbihe beyha leyse wekî dê. Yani ku bêje rida jî tehrî yani tehrîma ridayê jî tarî e. Hê nû peyder bûye. Ne ana diya bavê meriv be diya meriv be diya bavê merivê şîr diya meriva şîr be tehrîm çêdibe ye. Ama diya eva ku diya meriva şîr be tehrîm çênabe. Yani çima yani wekî ku tu bêjî berî ku şîr bide. Ez afwan. Yani ev tehrîma ridayê tarî e. Hê nû peyder bûye. Ew kesê ku viya nû peyder bûye qebûl bike qata'a bi ene teşbihe biya leyse bi ziyarîn. Ah. Ew qewl wisa yani ah. Belê. لأن الرداء مقوي وقطع بعضهم بأنه زهار ومن طرأ تحريمها برضائه نشيوبة قطع بعضهم بأن تشبيه بها ليس بزهار. عفوا عبارة أوف قطع قشتنا سيدا ومن طرأ تحريمها بالرضاع قطع بعضهم لا قطع بأن التشبيه بها ليس بزيان قطع بعضهم شما ومن أو كسك أو بيكا يا ظلامك طرأ تحريمها تحريمها وشبيه تزبيه برضاع شير شبيه بري حرام نبيه باشي بشير بيا حرام قطع بعضهم بأن التشبيه بها بمن طرأ ليس بزيان. حتى بعضهم في الخلاف قلت هنك قلت زيارة هنك قلت من Diya Mervaşi, diya Babi Merveşi, diya mesela Pêncdayê Merveşîr be teşbiya pê ziyare. Ama diya Mervaşîr be teşbiya pê ne ziyare çünkü kare bêje ku yani di berî kuşîr bide. Nomad bê tare. Tamam ومحرم المصاهرة كمحرم الرضاع في جميع ما ذكر فيها محرم الرضاع. ومحرم المصاهرة من؟ وقطع بعض بأن التشبيه بها محرم المصاهرة ليس بخيار أصلا ثم لبعد المصاهرة عن النسب. بخلاف الرضاع أو ده ليس. ثم لتأثيره تأثير رضاعها في إنبات اللحم. Gelişmiş mina goşt. Yani demek ki avul nesebe duda rida'a o hey duda musahere ya. Yani. ولذلك يتعدى التحريم فيها تحريم فيها يا فيه رضاعها إلى الأمهات والأولاد ولا يتعدى في المصاهرة. ولذلك يتعدى التحريم فيه زهار إذا فيها شو بي؟ شو؟ ولذلك يتعدى التحريم فيه آمن فيها في زهار ده. يعني سلايتك حرام بون زهار ده إلى الأمهات. ثابت جاية التحريم بار سياتي بار ضيافة والأولاد أولاد جتك. لا يعني مثلا في ناس زيارة ده ها؟ زيارة ده الرضاعة ده هنا بعث رضاعة كنا. ولذلك يتعدى التحريم فيها فيه فيها يا فيه فيه دقيق النسخة دي ابن رم. فيه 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 نفسها. دقيق يا زلمة. Ev ibare yanlış. Bele. Bele. Tamam mı? Yani ولذلك يتعدى التحريم فيه الرضاع دا سرايتك الى الامهات ببال ديابا والاولاد بال اولاد باش ولا Yani mesela yeka kişi dabe babe meri babe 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 meri jî mer haram. يعني Yengem te de le evladı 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 meri jî haram. يعني Ama evê musaharetê newş. يعني راست فيها إلى الأمهات والأولاد ولا يتعدى في المصاهرة من حليلة الأب جنا باب مرو والابن جنا لاو مرو ناشئ إلى أمهاتهما وأولادهما. ها بله يعني جبرك قوة قوة الرضاع زيادة تدا سرايت هي اما د مصاهرة ذا قوة تنية او سرايت ذا تنية. Mesela jin bavan meriv, اها jina lawê meriv, اه bava meriv meriv haram. يعني û jin lawê meriv meriv haram e. يعني Ama jina lawê meriv ya xesiya lawê meriv meriv ne haram. حرام بله از بس خود Bir de müsaade buyur ki. Bir de şey bavê meriv jin bavan meriv mesela meriv haram e. Diya jin bavan meriv, pîra jin bavan meriv اما المهم نه حرامه يعني مصاهرت از اونم ج دیا ج ج جنا باب مرد در باس دیا و نابا جنا باب مرد مرد حرامه اما خسیا باب مرد demek ki yani دیا جنا باب مرد المهم نه حرامه نفسه ya jin bavan meriv المهم نه حرامه. Erê selu إيه، tamam. ev yaş xud garçî da çê bû bû jî. نفسه tamam. Esamakum Allahu khairan kesira. Ama Eyvallah. emanet خدا بخاطر.